siab tag npaum no li lauj. Yus muaj tib tug ntxhais no tsis yuav txiv li thiab nyob tas zaj tas zog li. Twb laus ib yam nws niam lawm los tsis yuav txiv li thiab xyov cas laus zuj zus lawm tsis muaj tus pab yus li. Koj niam, koj niam, tuaj tom no, tuaj tom no nrog koj tham sob. Muab tog koj zaum, zaum wb tham. Koj txiv, koj hais kuv dab tsi na? Kuv koj tuaj no ces yog vim wb niag ntxhais no mas nyob thiab nyob tsis yuav txiv li, tsis muaj tus los pab wb li thiab. Yog nws yuav txiv ces muaj tus vauv ces nyaj vauv los pab wb ces nyaj qhov sib qhov hnyav los yuav tso rau nkawd ces nyaj wb tau so me ntsis no hais na. Tab sis mas nws tsis yuav li thiab ces ntshe yav no tom ntej wb laus no ntshe yuav nyuaj heev li na, tsis muaj neeg pab wb na. Yog los mas koj txiv, xyov ua cas wb niag ntxhais ntawd twb nyob laus tag li ntawd los cas yeej tsis ntshaw kev hlub li. Thaum ub kuv na loj kiag xwb es kuv twb yuav koj, cas wb niag ntxhais ntawd laus tag li no tsis muaj tus nrog tuaj xauj li, xyov yog ua cas li. Tsis paub li thiab, xyov yog nws hmoov los xyov yog nws yeej tsis xav txog txoj kev sib hlub txoj kev nkauj kev nraug es nws ntsib luag tej tom tej los nws tsis ua qhov muag qab qab zib ho ua niag dub txig luag tej thiaj tsis tuaj tham los xyov yog ua cas li lauj. Xyov nyuaj siab dhau li os. Wb los twb tsis yog hais tias tseem hluas hluas es nyuam qhuav 20, 30 xyoo, wb laus tag npaum li no lawm, wb muaj tib tug ntxhais los tsis muaj neej li ces xyov nws hnub wb laus wb yuav nyob li cas noj li cas koj txiv. Yog los mas koj niam, wb niag ntxhais no mas tsuj tsis tau wb tus hneev taw kiag lauj. Hais txog txoj kev sib hlub txoj kev nkauj kev nraug thaum hluas mas tsis pom wb qab lauj, yog pom wb qab mas tsam no wb muaj vauv lawm. Yog mas koj txiv, ntshe thaum ub me koj pheej tsis nrog kuv tu es kuv ib leeg saib xwb, kuv tsis paub ntshe yog nkauj zeb xwb los cas tsis yuav txiv li, paub ua cas li tiag. Koj niam, yog tias yog niag tub mas kuv yog tu los mas kuv yog tus tu kuv yog tus ntxuav mas, tab sis yog niag ntxhais kuv pheej tso rau koj ntxuav, koj twb niaj hnub ntxuav ntxi ntxuav ntxi koj tsis paub tias yog nkauj zeb los tsis yog na. Koj txiv kuv saib yog. Ub, niam nej pab dab tsi na? Hais koj mas me ntxhais. Es kuv twb tsis ua cas ne, pheej hais kuv dab tsi os, kuv nyob kuv no ne. Tab tom tham txog koj nyob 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 laus tas li koj tsis yuav txiv li thiaj tsis muaj tus pab wb na has. Koj yog txiv thiab niam, kuv tsis tau yuav xwb os. Me ntxhais, tsis yuav tsis yuav li cas na, laus tag li koj na. Koj thiab kuv wb es zoo ib yam viv ncaus xwb na. Koj mas tsuj tsis tau koj niam tus hneev taw li os me ntxhais. Koj puas paub na, thaum ub koj niam na, 12 xyoos xwb twb los yuav koj txiv na, twb los tau ob hlis mas coj khaub ncaws na. Koj es yeej tsis muaj ib tug hmoob tuaj xauj koj li. Tsis yog koj es yog nkauj zeb los cas koj nyob laus ua luaj koj es yeej tsis tham hluas nraug li na, koj puas npau suav pom hluas nraug lawm me ntxhais? Niam txiv, nej paub kuv tsawg xwb os, yog nkauj zeb na. Kuv niaj hmo npau suav nrog nraug sib hlub os, tsis qhia neb xwb na. Twb niaj hmo npau suav pom npau suav paub li ntawd es cas koj tsis yuav txiv li na, koj tsis hnov qhov zoo li los cas los me ntxhais? Nej cov me nyuam no mas tsis paub hlub peb cov laus no li lauj. Ua yog txiv, hlub hlub nej thiaj nyob laus tas no mas, tsis hlub vim nyob no cas na yog niam yau. Me ntxhais, yog tias koj hlub koj txiv ces koj yeej mus yuav txiv os. Koj tsis hlub es koj thiaj nrog koj txiv nyob laus tag li no li mas. Tsis yuav mas niam txiv, nyob nrog kev npau suav kev hlub npau suav zoo tshaj nyob nraum no na, neb tsis paub xwb na. Me ntxhais, hauv npau suav xwb es koj twb qhuas npaum koj na. Yog hais tias tseem yog nraum no thiab mas ntshe koj yam qhuas liv taw kawb tag rua tag npaum nkaus li thaum koj paus yuav tawm koj npej ntawd me ntxhais. Ua ntawd mas niam, yog tias muaj hluas nraug tuaj ces kuv mam li sim saib puas zoo li hais mas. Ua li ntawd mas, yog li ntawd ces mus tsev. Ua hmo no me ntxhais, li thiab. Niam, nej xu siab dhau neb mus ntej kuv mam rov qab. Laus no tsis txaj muag kuv lawm. dab nab os. Ua li mas neb mus neb. Wb mus saib qaib thiab saib os pem, wb mus pw ib hmo tag kis koj txiv mam los. Ntxawm, nyob tsev ces zov tsev zoo me ntsis na. Neb tsuag los txiv. Teb tej los mas sab sab pw hmo ntuj mas nti tsis tau li os koj niam. Neb los. Kuv pleev tshuaj xwb. Sab sab koj txiv li, koj mus hmo peb noj. Mus tej mam los. Niam, niam, tuaj nug hais koj. Dab tsi no me ntxhais? Tuaj zov mas. Me ntxhais, koj hais dab tsi na? Niam, tsis muaj dab tsi tab sis mas kuv tias koj tuaj kuv qhia koj, hnub ib muaj ib tug Hmoob tuaj nrog kuv tham, kuv twb siv tag, zoo ib yam txiv nej hais tiag mog. Me ntxhais, koj hais tias sim tag ib yam koj txiv wb hais no yog dab tsi na? Niam, hais tsis sim kev hlub txiv nej hais mog, zoo tshaj plaws li. Koj paub tias hnub ib nws suav los pub tim ntug zos tim tuaj, nws tuaj qiv peb lauj kaub ne, wb nkag mus tsev, nws muab kuv sim kev hlub, kuv taub hau tsoo nkooj poob ntsa los xav tias ntshe tsam tiag kuv tuag no, nws yog zoo nyob, ntshai tiag kuv tuag tsev xwb. Me ntxhais, cas koj tsis mus yuav txiv tseem tseg lawv tuaj sim koj hauv tsev xwb na? Niam, sim thiaj paub qhia neb mog, tab sis mas nws tseem xaus lus rau kuv tias kom nyob txhob qhia neej tug txhob qhia dab, tab mas kuv muab qhia txiv neb os. Me ntxhais, leej twg hais kom koj sim kev hlub los qhia koj txiv wb na? Yuav yuav mas mus yuav kiag kom koj txiv wb tau vauv, wb thiaj li tau chaw tuaj noj tuaj haus os, es mus sim kev hlub qhia wb xwb. Yog niam, sim thiaj paub mog, zaum no ces txiv neb hais kom kuv nyob kuv tsis nyob li os ho, kuv npau tuaj ces caum yuav xwb. Tsis ntau, ces los hauv tsev no, ob lub tog los hauv tsev.